Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi guys. Semoga kita sentiasa dikasihi, disayangi, dirahmati Allah insyaallah. Amin ya guys. Alhamdulillah dikurniakan kesihatan ya, dilimpahkan rezeki. Semoga kita sentiasa dipermudahkan urusan dunia dan akhirat ya guys. Okey guys, bersambung lagi kisah pribadi Ambo, kisah-kisah silam Ambo ya. Bukan tujuan untuk membuka aib sendiri atau membuka aib orang lain, tetapi memori ini yang Ambo simpan berpuluh tahun ya, hampir 20 tahun. 20 tahun dan hampir 30 tahun lebih Ambo simpan ya, yang jadi menghantui Ambo, yang jadi daki-daki memori yang sentiasa ingat saja, sentiasa membuatkan Ambo menangis ya guys. Sebelum kita mengakhiri kehidupan kita ini, biarlah kita berterus terang memberitahu ataupun menceritakan apa yang sebenarnya berlaku dalam kehidupan Ambo ya. Ambo tidak melibatkan kehidupan orang lain ya, tentang Ambo menceritakan pasal ex-husband Ambo ya, pasal bekas suami. Tapi bertahun-tahunnya Ambo hidup dengan dia ya, hampir 20 tahun hidup dengan dia ya. Ambo tidak pernah sekali pun memburuk-burukkan dia, membuka aib dia, mencerita keburukan daripada orang. Semuanya adalah yang baik-baik belaka. Walaupun ada juga yang mengetahui sendiri akan keburukannya, tapi Ambo tidak pernah ya. Sebab suatu hari itu di tempat kerja ya, sama dengan rakan Ambo kerja, Ambo kata suami Ambo tu baik belaka ya, Ambo sayang dia 100%. Tapi ada kawan Ambo ni, dia kata jangan macam tu, kata dia. Saya tahu cerita suami awak tu, suami kakak tu, A sampai Z saya tahu. Makanya orang tahu sendiri ya guys, bukan Ambo yang buka cerita. Okay guys, hampir 20 tahun lebih sikit lah ya, tahun Ambo berpisah dengan dia, dengan ex suami tahun 2001 ya guys. Sekarang dah 2023, 20 tahun lebih guys. Ambo tidak lagi membuka aib dia, membuka cerita yang sebenar, bukan buka aib lah, membuka cerita yang sebenar. Sebab Ambo belum ada kekuatan, Ambo belum ada waktu yang sesuai untuk bercerita, untuk memberi kebenaran, untuk memberitahu apa yang berlaku dalam kehidupan Ambo ya. Okay guys, kalau Ambo tidak boleh bercerita ya, tidak boleh nak beritahu, tidak boleh menyelesaikan masalah yang menghantui otak Ambo ni. Bukan Ambo yang tidak redha, bukan Ambo tidak tak boleh menerima keadaannya, tapi itulah guys, orang selalu kata lupakan yang lalu, ambil puang yang keruh, ambil yang jernih, maafkan. Dah lama Ambo maafkan dia guys, tapi perbuatannya tu masih terngiang-ngiang, masih berlega-lega pada otak. Anda ataupun guys tak pernah merasa, belum pernah merasa, tidak pernah merasa seperti mana Ambo rasa guys. Mungkin lebih hebat pada Ambo pun ada, tapi bagi Ambo yang sentiasa taat, sentiasa ikhlas, sentiasa percaya akan pasangan, akhirnya Ambo ditipu, akhirnya Ambo dikhianati ya, akhirnya Ambo dimufliskan. Okay guys,
sepanjang perkahwinan Ambo dengan ex-suami. Dialah suami dunia dan akhirat Ambo. Tiada lelaki lain dalam hidup Ambo, guys. Dia lah. Tapi kerana kesibukan bekerja, mencari nafkah, mencari makan untuk suami dan anak-anak, bukan untuk isteri dan anak, untuk suami dan anak-anak, sampai Z, sampaikan Ambo tak ada simpanan dalam bank. Tapi akhirnya Ambo dicurang, akhirnya Ambo diperbodohkan, akhirnya Ambo ditipu, akhirnya Ambo disihir. Hancur tak, guys? Kalau benda ni berlaku dalam hidup, guys, rasa-rasanya bagaimana tindakan, guys? Tapi Ambo masih lagi menyimpan rahsia. 20 tahun Ambo simpan. Ya, Ambo didik dia daripada kejahilan dia menjadi orang yang baik, bukan menjadi suami yang baik. Tidak. Bukan menjadi bapa yang baik. Belum lagi dia. Sampai ke hari ini pun dia bukan menjadi bapa yang baik. Mungkin suami yang baik pun pada isteri yang baru. Alhamdulillah. Tapi belum lagi menjadi seorang bapa yang baik. Sebab ada anak yang bermasalah, yang Ambo tanggung sekarang, yang Ambo jaga sekarang, yang Ambo belai sekarang. Dia tak ambil kisah, kan? Dan sejarahnya Ambo dah beritahu yang lepas-lepas, kan? Dia seorang, sebelum kahwin dengan Ambo dulu, ya, dia seorang pemabuk, peminum, kaki judi, kaki lepak, kaki perempuan. Ambo didik dia perlahan-lahan. Alhamdulillah, dia tidak lagi merokok, ya? Sampai sekarang, ya? Tidak lagi mabuk, tidak lagi kaki minum. Tapi kaki perempuan tu mungkin ada lagi sikit, tapi terbataslah. Okay, guys, kalau kita mahukan yang terbaik, mahu layan yang terbaik daripada seorang isteri, jalankanlah tanggungjawab itu dengan baik kepada isteri dan anak-anak. Ya, macam mana nak menjalankannya? Tunaikan ataupun cukupkan keperluan anak dan bini, anak dan isteri. Tak kira tak dapat membantu wang ringgit, ringankan kerja-kerja isteri. Ini 100% Ambo yang buat. Kerja rumah, kerja cari nafkah, ya, sampai tak ada masa untuk keluarga Ambo. Ambo seorang isteri yang paling taat dulu, guys. Kalau dia tak ada, suami tak ada, Ambo tak berani keluar, berjalan-jalan shopping, balik kampung, ikut family, adik-beradik jalan mana-mana. Ambo tak berani. Ambo tak yakin bersama orang. Ambo hanya yakin pada suami saja. Tapi suami tidak selesa dengan Ambo. Ambo bukanlah isteri yang cantik, bukan isteri yang kaya. Ambo hanyalah seorang isteri yang boleh menolong mencari rezeki, mencari nafkah untuk beliau dan anak-anak. Allah Akbar. Kaki minum, kaki judi, kaki namboiko, kaki merokok dah tak ada, kan? Tapi perempuan juga tak boleh. Sebab sebelum kami bercerai, banyak kali dah dia buat onar dengan student lah, dengan isteri orang lah, ya. Sampai ke tahap satu hari tu dia kata,
ada seorang cikgu sanggup bermadu dengan Ambo, tapi dia tak berani nak cakap dengan Ambo. Ada tu student pun ada berdating dengan, berjumpa dengan isteri orang pun ada. Family Ambo tak tahu. Ambo tak buka aib itu. Ambo tidak menceritakan keburukan-keburukan dia. Tapi dia menceritakan keburukan Ambo kat rumah, dekat pada kawan-kawan, pada staf-staf sana, tempat dia kerja. Ambo ni bukan isteri yang baik. Ambo ni tidak pernah melayan dia. Ambo ni kalau ada dinner guys, selalu tanpa baju. Minta tolong dia ambil bahan baju tu. Dia bawa baju Ambo tu ke tempat kerja, dan ramailah staf-staf yang kat tempat kerja dia tu menerai-nerai ataupun mencuba paksa pakai baju yang Ambo tempah. Adakah begitu? Ya? Adakah begitu caranya kita menjaga maruah seorang isteri? Okay guys, apa-apa pun Ambo menerima takdir yang Ambo tak ada jodoh, tapi Ambo tidak boleh terima bila maruah Ambo diperjajakan, dihebohkan, diaibkan Ambo. Dan minta semualah para suami, para bapa, para kaum Adam, jangan suka membuka aib. One day, satu hari nanti, Allah akan buka aib kita. Ya? Sentiasa menjaga. Lama guys, selepas bercerai 20 tahun Ambo tunggu. Ambo tak ada keyakinan diri untuk membela diri sendiri. Orang masih lagi memandang serong, memandang hina dekat Ambo. Dan sepupu dia, ya, kalau jumpa Ambo memang pandang tempat lain. Mula-mula dulu meludah-ludah depan Ambo guys. Tapi alhamdulillah guys, ada juga yang masih lagi menerima Ambo, masih lagi menganggap Ambo ni salah satu keluarga mereka, dari keluarga dia lah. Ya? Contohnya makcik dia. Satu hari tu bekas bapak mentua tu meninggal dunia guys. Ramailah orang pergi menghantar, termasuk ex-husband dengan isteri dia. Ambo tak pergi menghantar kubur. Makcik dia bercakap, Ambo ni bertanyalah, oh ini isteri si sepolan-sepolan katanya. Ambo kata bukan. Isteri sepolan pergi kat kubur tadi ikut sepolan. Ambo tak sebut nama dia, minta maaf ya guys. Makcik tu kata, kau adalah menantu aku. Aku tahu cerita sebenarnya. Cerita apa ya? Tapi Ambo tak mau tanya lagi guys. Sebab Ambo tahu cerita yang sebenarnya. Tak perlu Ambo nak hebohkan, tak perlu Ambo nak tukar tambah. Tapi terima kasih pada makcik tu ya, yang Ambo panggil Lik aja. Kalau orang Jawa kata makcik tu Lik atau pakcik pun Lik. Ya, terima kasih masih lagi menerima Ambo. Tapi guys, selagi kita tak luahkan, selagi kita tak
keluarkan apa yang ada yang kita tanggung selama ini. Amba rasa sampai akhir hayat kita, dia akan menghantui kita. Memang orang kata bila kita memaafkan, akan settle. Tapi tidak semudah itu, guys. Kita boleh memaafkan, tapi tidak boleh melupakan. Sakitnya sampai hari ini, guys. Apa-apa pun, amba sentiasa mendoakan kebahagiaan. Dipermudahkan segala urusan. Ya, amba bukan orang yang pembenci, guys. Amba selalu mengajar, memberitahu anak-anak supaya menghormati bapa mereka. Selalu pergi mengunjungi bapa mereka. Itu terpulang pada mereka lah, guys, untuk pergi ataupun buat apa yang amba suruh. Sebagai seorang ibu, amba telah melaksanakannya, mendidik yang terbaik untuk anak-anak. Allahu Akbar. Kadang-kadang sebulan 2 atau seminggu 2 aman. Kadang-kadang dalam setahun aman kepala otak aman. Macam tidak ada apa-apa. Tapi kadang-kadang satu ketika, bila teringat, guys, sakit, terlalu sakit. Ya? Yang sakitnya itulah keaiban yang amba terima. Keaiban yang dia beri pada amba. Keaiban yang diceritakan kepada orang. Walhal benda-benda yang dibuat, benda yang tuduh itu tidak benar berlaku. Pada anda yang di luar sana, ya, yang senasib dengan amba, jangan sekali-kali buka aib pasangan kita. Seburuk-buruk mana pun, jangan wa'imah dengan keluarga sendiri. Ya, kita simpan baik-baik dalam peti. Ya. Bila kita ada kekuatan, bila kita ada energi, bila kita ada rasa kelapangan, kita luahkan pada seseorang. Dan hari ini amba luahkan di sini, ya, guys. Bukan meminta simpati, pengajaran. Ya. Ada tempat kita ada masa dan tempat kita harus taat ataupun percaya pada pasangan. Ada harus sedikit rasa cemburu. Ada sedikit rasa curiga. Tapi dulu amba tak ada. Sebab kepercayaan itu terlalu tinggi. Allah Akbar. Yang merana, yang menanggung, amba sendiri. Tapi alhamdulillah, Allah itu memberi kekuatan, memberi sesuatu yang kita tak sangka. Sentiasa bersyukur, sentiasa ingat, satu hari kita ke atas, satu hari nanti kita akan ke bawah juga. Okay, guys, amba bukan minta simpati,
Ambo minta doakan yang baik-baik pada diri sendiri, doa yang baik untuk Ambo. Jumpa lagi guys. Mohon maaf tersalah kata, segala tutur. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amin. Allahumma amin. Bye.